dunia yɔhim niriba ka bɛ zaŋ alibarika n-zaŋ labi ka lee ka di doli mbusim. A yi yuli ti ni boli ninvuɣ shɛba Reformers ban daa yɛli ni Natitamla Naa ŋɔ yurilim galisiya yaɣi ni niriba ni zaŋ li nti n-kpalim luɣ shɛli polo ŋɔ, bɛ daa malila bina dibanu ka bɛ kari doli dini mi n-daa nyɛ din ʒiri alibarika na nti tiri ba. Di tiliginsim nyɛla din be Yisa Mashia ni kɔŋko, ka ni Naawuni daanfaani kɔŋko zuɣu ka ti nyari tiliginsim. Ka ni binshɛɣukam ti ni niŋda, di simdi ni di naabu nyɛla Naawuni jilima kɔŋko nyabu zuɣu. Yi nya ŋun kari doli liɣiri m-bɔhigu nyɛla, Bɔ ka a bɔri liɣiri maa ni a niŋ? Ŋuni ka a yɛn jɛm? Dama di yi nyɛ na ti tamla naa jilima nyabu zuɣu ka a bɔri li maa, o mi bɔri ni o bɔri ni a shiri duhi o yuli, o bɔri ni a shiri chɛ ka o yuli nya jilima, o ni niŋ alibarika maa shiri niŋ a. One million ka a na nya ka a paɣa ʒɛribila nyaɣisa, a yi nya million pia, ti ni lan nya a.